Se marcha Messi, se marcha Messi. Ahí está entre dos contrarios, qué bonito lo ha hecho. El autopase, qué maravilla, qué maravilla. Rey Messi al área, Messi al área, remata y gol. Oz vain dir che si va gist anc la balla. Ciao ensemen. Bel chi sera co ed oz voi tranter oter per ballapè. Las scolaras di davos onn da scola da Sumvitg e Trun èn daventadas campiunessas grischunas da ballapè da scola ed èn uschè sa classificedas pigl campiunadi svizzer chi ho gia li questa mesemda a Basilea. Cler chi nox las vagn accumpagnea. Hop! Baul la damaun da mesa las sis. Las buobas dalla tiarza superiura ein pinadas pel grond turnier ed els buobs ein pronts per sustener lur conscolaras. Oz entscheiva il viadi da treis uras tochen a Basilea. Ellas ein otg dals treimilli scolars e scolaras che dattan al turnier. L'atmosfera al bus ei schon super e schia ei aunc baul la damaun. Buc schi super es l'aura. La gruppa ha retard. Mira schi tonscha d'arrivar punctual si emprem liug. Oha, quei savess daventar stretg, ma speranza tangi anc ch'ellas èn allora a temp giu Basilea. Ed ia, i sto ussa tschercher mia balla, perche chi va pensand, tratg ella bler mengia da dot, allora ella ei da sur la seiv or. Nign idea nu ch'ella è ussa. Ma no ella? Che datti gia betg uschè lunsch, vaia bain be tratg ella. Ah, co ella guarda. Chi Oh, che cletg. Io schon gi tema ch'ella saja crudada in flem. Et füss betg sto legher. Pil mument culla uscheia blerava tras il flem, scu co eir anc schizunt da ple chi schigliò. E quest'emda ho'l do uschè blerava chi ho schizunt do donns en inundaziuns. A sun purtrets impreschiunants dal marculdi passò. Ils flüms plains fin süsom e tuot que che chi es in via vain simplamaing pigliò cun. Intant esa per furtüna darcheu dvantò pü calm. Daspö giövgia as ha pudì cumanzar cun reparer ils dans cha l'ova granda ho fat aint ils ultims dis. Però eir scha la situaziun as ho calmeda, as ho da ster attent. Ils flüms portan aunch adüna bger ova e scha pussibel nu's vess dad ir memma dastrusch als flüms. Oh, allora stai davent qua, per l'amor da Dio. Oh. Schon da nar ed impressiunont quanta forza chi ava so a vetsch. Ed er chi dat uschè blerava en in solit lia, ma danunder vegnan sesez tocca l'ava tota in eda. Las muntagnas e la val as po metter avaint scu ün padrül gigantic. Tres quel culla tuot l'ova giò aint il flüm, uter nos exaimpel aint il Udin. Normalmaing funcziuna quei tuot sainza incaps, ma a po dir mumaints, sco per exaimpel quist'eivna, inua cha vain tuot ün dandet bger dapü ova cu üsito. Il padrül nu riva da travuonder e l'ova tschercha nouvas vias. Ad ho inundaziuns ed uschè dans a vias, chesas ed ambiaint. Motivs cha po tuot in üna gnir taint ova do que differents. Quista vota per exaimpel es l'intera prümavaira steda magari fras-china ed uschè es la naiv ill'otezza po na algueda. Uossa es riveda la ferma plövgia da cumainzamaint sted, que in cumbinaziun cun temperaturas chodas. Vuol dir, dasper l'ova dla plövgia es eir gnida tiers üna pruna ova dla naiv algueda. Que d'eira memma bger ova la vota, uschè cha ho do in tscherts lös inundaziuns. Normalmaing vain quist'ova in duos etappas. Cu prüm l'ova dla naiv algueda da prümavaira e zieva lura il cumainzamaint da la sted l'ova da la granda plövgia. Scha l'ova vain in etappas, nu do que üngüns incaps. Ün oter motiv per inundaziuns po esser, scha que plova lönch, dvainta la terra lamma ed as metta in movimaint. Tuot tenor vegnan uschè blocchedas las vias normelas da l'ova. Quella as sto lura tschercher ün'otra via ed a do inundaziuns. Ed alura po que eir dir ch'el memo fabrichò chesas u vias in lös chi tuochaivan in se al flüm in situaziuns d'ovas grandas. Uossa nun ho il flüm però pü quella plazza da svier a l'ova e vo in territoris abitos. Dal rest, scha do tar nus bger ova, es la schanza granda cha do pochs dis pü tard eir illa Bassa inundaziuns, pervi cha l'ova cuorra simplamaing inavaint ingiò. El fratemp è l'entira situaziun per cletg puspei secalmada ed ia sa ussa far anavant cun mes training. Neiras ouras per vurdar che las nossas ballapeistas grischunas fan, numnadamain ch'ellas èn arrivadas a temp a Basilea, surtut pigl emprem gi. Guarda vielleicht davor. Füri, nus vain buon la plazza B8, aber nus anflein ella, ha? Vain aunc diesch minutas peda, ha? Curì graden, gra buobas cuoreren! Las monduras han ellas tgei schon tratg en el bus. Hat's einen Ball irgendwo zum ein bisschen einspielen, nicht? Tgei, uss emproin da puder tier in ball. Tec trenar, pi vai schon liber. El va, vegnì cun el! Mai si cun el grad mit dem Ball. Da sescaldar ston tuts segidar. Okay, sind Durchgabe, voll Power. Voll! Sport! Schizun il chauffeur. Merci. Danke. Ben schon funzionat sogar. Adina anavon, anavon. Nus vein da spiarder nuot, nus savein mo gudignar. In, dus, treis. Wow! Bravo! Alle buobas! Suppose, suppose. No, contigo, dá una dame, so. Norina! No, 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 no. El seia l'aua freida ei negin problem. Las romontschas gudognan 1-0. Avon in onn esan ellas semessas ensemen per ir al Cup Grischun e daventadas leu campiunessas. Quei zaco sez tradiziun a Trun, also cun mintga la davosa classa che sai. Igl emprem eri buc aschi, eran nus buc aschi incantadas da quei, perquei che nus vevan halt tema che nus dumagnein buc quei, nus vein halt buc giu aschi bia experientscha cun ballapei. Il pli center è sei direi vegniu cool da dar. En tot dattan ellas tschun giugs da qualificaziun. Ed i va bain. En scola vai jeu stuiu trenar ellas, also cun vevan sport vai jeu stuiu sco trenar ellas. Ja, bien Norina! Tochen oz han gudignau treis giugs ed en quel cheu dat in pari. Quei fa impressiun. Schizun els buobs. Schon super. Es losch sin ellas? Ja, sun jau. Fetg losch schizun. Ja, buc quintau cun da quei grad serius. Also Körper tratg schon wieder minimum. Schon cool. Ma fa vinavon aschia. Eu sun propi bu ballapaist, perquai sun eu dobel loschs ch'eu va talas buobas. Resultat intermediar in-in. Per vegnir al miezfinal ston ellas gudignar quei davos giug. Mo ellas spiardan cnap cun in a dus. Ja, fa plascher. Ja, è important. Vesses aunc dau bugen final? Oh, atgnamein schon, aber quei è bien aschia, sun cuntenta. Oh, ich fa schon stau platsch, nus possiam vegnir vinavon, aber tge vols far? Tgei, quei ei halt aschia, ja. In spiert adina, denteren gudogn ins quei. Quei ei dumbala, quei genau il medem, quei ei aschia. Era sch'ellas ein buc campiunessas svizras, Quei eveniment sco classa ei ina biala finiziun da lur carriera da scola. En treis dis ei quella finida e lu va mintgin sei atgna via. Deplorablamaing ho betg tot gia pi tetel, ma igl è sto ena bela finiziun dil taimp da scola da las ballapeistas. Ha, ed ia, i sto anc trenar anc ena massa fin chi sun uschè bunas quellas. Ma i va cletg, ussa ein ils decs ed ein uschè bel lungs, uschè chi va propa dei peda per trenar enfin chi sun uschè lungs quellas. So, sun pronta! Neu!